adalah destinasi utama di Hong Kong. Jadi, wajar saja jika untuk menuju ke sana, perjuangannya cukup memakan ekstra tenaga. Kami berminat untuk naik tramnya yang katanya kemiringannya bisa mencapai 30 derajat. Antri untuk membeli tiketnya itu hampir 2 jam. Kami memasuki 2 babak antrian. Yang pertama antrian di bawah jembatan, dan yang kedua adalah antrian pada saat membeli tiketnya. Untuk masuk ke Madame Tussauds, kami tidak mau karena saya sudah pernah di Singapura. Jadi untuk di Hong Kong, saya hanya cukup puas bisa ke The Terrace-nya saja.